Col Nelly. Kui veskilega kotta pinnasin, siis mõldarega tõttart silmasin. Ta oli aga ilus töötruppest ja osava kõigist töös ja teos. Ta oli aga ilus töötruppest ja osava kõigist töös ja teos. Kui õhtaga oli viide vik, me kõndisime õue peal. Kui veskiega kell ei sill, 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 sell, aga jooksis see mõlri. Keskiega kell ei sill, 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 siis välja ka jooksis põldrisel. Viiali nudidalam, ma lasin aga jalga paukudes, kolm korra tulid järel aukudes. Ma lasin aga jalga paukudes, kolm korra tulid järel aukudes. See juhtus aga kord ei joonust peast, kui et läksin aga kööla laudile. Seal tõmmasin mina tekkust tulde, ta näha saaks, kus see neiul sään. Seal tõmmasin mina tekkust tulde, ta näha saaks, kus see neiul sään. Viiadi, judi, jadi, jammamba, neiu pööris end ja peeretas ja tekki serva kergitas. Siis minu aga silmade äbi täis ja neilas see, kes ei maha. Siis redelide mööda alla läksin ma kolm pulka ühe sammuga. Ma lasin aga jalga paukudes, kolm korra tuli järele aukudes. Ma lasin aga jalga paukudes, kolm korra tuli järele mul aukudes. Riiadi tudidadidam.